Subster Mr. Nation and to my players, welcome to the NAFO podcast. Season 3, episode 1. We are coming at you live at the Block Electronic Solutions. And if you want to use these podcasting studios, you can send your email at admin@electronicsol.com. Season 3, season 3. So episode yokuqala kunyaka ka-2025. On my left, siphethe youth pastor. Hey. On my left, siphethe youth pastor, siphethe umzalwane uvuma indaba, all the way from WSBC. On my right, siphethe we are in charge. We are fearless. Mpama. Stipa, Upayeni, and the husband to Tipa, Bayeni tours all the way from Bayeni tours. And then you have me, Umrepa, okay, former Rev. department. Unaniveze ilantuka zakho ngo files ziyaphela uyasela uthi zayitsala le intro makuvula ishambe. So we are celebrate today in this episode. We decided to celebrate 3,000 subscribers lokudala simpusha. So uyakwazi uvula ishambe into step hayizo ndo zami zwe izinto zika Thoba ifuna specialty na. Oh, okay. Yo, ibamba ndanyeni. Kama iwe ya. Ukhona khotman. Save man ta right way. Kuhle nakuthi man buthu man. Yeah man. Hey, long time. Yeah, it's been a year. Yo, last year. Last year kwakudala ngoku. Ba episode kanansi. Kodabona mahluko. Dibuye ndifiti unxibile G10 ndifiti ndoba ufitara obuthile. Ikhona lo way. Isekhona la ngxaki. Isekhona. Yeah, kanti ukutheni uyabaleka apha kwendlini. Yeah, ne treadmill nezinto nazo phoko. Business poro. Oh, masibetha ka vlog kalo. Yeah. Ngafika mabetfunana. Wake up. Dad. Ujala kwephi part kule bawo ehlilo kanye kule bawo ne-treadmill. Hayi into ba ndiya train man. Hey, kunzima man. Kudala ngiqala hey. Match akuqaleke. Kumatch. Dahamba nalenda ejimini. Afika bayenza ngathi ayindazi. Kwathi wojikele sokulandawo. Angena apha ndithi bra kuthwane ngoku. Wafanele enze into ofuna uyenza. Okay, ndiyayilandela. Ungalandeli mina isipide nyama ngaso soluka. Awuzoluka sis. Ndiqala ezantsi. Ndithi okay sure. It 120 mbaba. Ipholile. Umamela igospel. What? Hey, December ko 60. Xa ngisithi 7 ndave ndihluleka ngoku. Inibukele. Yo ha. Ndonqada abantu mini phone. Ndani basilenda. Okay, so buyela nini? Kuwona tyala elininzi pha. Baba nothi balekile la tyala. Like bayakhatha off la tyala masiqale kokudla. Sibabuza because I think xa uhlula kyela because bakubona lo xa uhlula kala i-contract bayayicima and then ke kubhatala umonth to month. Umsiyana wabuza nje phayana kwathiwa ambosibuzela ungabovuma ukuva information third hand oh le ntwana futhi okay antona yam okay wena Brian kana Ndwana good man kept well by God's grace wena amen akuhle nakuthi bhuti man siyabulela ngosivulela ipremises zakho siya understand abasibaninzi ngoku abarendayo kulonyaka sikuwo so kwalento sikwazi uphinda sikwazi ukwenza le way sithi masithi enkosi mani ngalondo qala niphungule lamanzi sizawuvula kudala uyilindele sithenge le champagne non-alcoholic kwenzela uba xa nimbona isela ningamjudge akachazeki kakayithandi non-alcoholic uzawuthwina
ijara itswini ityala itswini ityala hayi into ayibhalwanga ithi nje yo ayibhalanga ubani nona uba nani ndilungiselela wena abe bahlalile yo kwayehlobo igalela ngalo bra itheni ayigalela lo hlobo lewe khanifundisi khaze ndikubonise Yo. ikhona into hey ikhona into enento ebamba ngaphansi ithini ungayichithi bra please ithini nawe bangathi uyayilalisa iglasi nayo zikhawulelana sundifundisa kodwa uthe ufuna ufundisa sundifundisa oh okay unyenza ufundisa utitsha sake sibone lo bra ayigcwali ngiglasi yale we ngizolanga nahamze izothi umpule hey naye kwazi umuntu ohamba i-dates ke noma uyazazi betembele ishampeni zinto zo-celebrate aziselokokoko sawude sifuna oh indlela yosela unyanisile yo ucelebrate into ezininzi uma sitasitipa wena xa uyazi noba ivulwa njani passionate uthi ubani uyayazi bivulwa njani nje ndithe andiyazi bevulwa njani uyayazi begalelwa njani hayi ke ndibone uba ikhona into enobhonsi kodwa phakathi elayinini hey madoda masike siyibeka apha okay baniseni to 3000 subscribers alala izitulo oh ihotman azithi chairs hayi wena 2 more subscribers nazo hey hey yacaba isuke Cape Town into yo yo hey yasekapa le yeah yo okay yeah man yeah I wanted to in fact how was your week like okay, how have you been because it's not how was your week it's been a long time how have you been big grand business yongini akhange be grand man brother yazi isikhe safumana ne letter ze retrenchment oh hey ndaninika yabo hey ndaninika safumana sonke i letter ze retrenchment zasinika nje i7 days bafune kuphendule yabo so khange sibe right ngenye company la company yami uyithengwe yenye company then hey andithi unqonzo uphinde wathenga enye phinde wathenga enye wathenga enye awuyazithenga Yo. and usezabadilisa yabo because kuthiwa ayikapheli sezaphinda ithiqe i-retrenchments but yanibhida ba uthenga kodwa uzophinda udilize yabo I think ila timing ye business because also wayisithonga la yo retrenchment yamanyani timing qha ayo retrenchment yamanyana njani in the sense that akusuba abafuni bantu boba baphangela akusuba umsebenzi awukho cha i-benefits too zibakhosta much ziyaba cost they're trying to cut costs yeah so most of the time xa sijonga into ye-retrenchment kuthiwa uba ibhizinesi iyatshona ikhampani ayinamali so lena inayo imali qha bajongela ukuthi apho basuka khona yo benefits zabo too much they're costing us Yeah. so masiba sheke aba ke aba bane-option yovaya mabavaye aba baxhomekeke kuthi on this basis yobana abazoba na-medical aid abazoba nantontoni uba umntu ucishile akakuzophunyelwa zimitha into ezinje so they are trying to run a lean business model lawe noba kungenzeka ntoni na banangxaki loba yo xa simgxotha uzibani bani yes safuneka sikhuphe imali ezinkulu uthi kutheni ngi-right lo way hayi ko right cha ke zi-tactics I-right zakwa-business kubo. i-right for bona ayikho right for wena mandiselele indozi lo i-right for bona so yeah yafunga awungatsho sesistress ndithetha ngawo yebo so yeah singathi okwangoku isadlulile kancinci kodwa ke awukabikho safe asikabikho safe waphela usayina yeah ndaphela ndisign yabo ndaphela ndisign and then ndahlala
nangona ke uvakala ipressure Ha. pressure iyavakala Safana kuqala. safana naqala awukho kwadabawo yeah kwamalume yeah kurongo kwadabawo nje kurongo kwadabawo than komalume hayi kanti ngoku kwamalume ziyakhala Ziyabuya strong. ngcono kadabawo so Wena nothi ke lo hlobo nothi ngehlobo uthetha ngalo eli loba soloko kurongo kwadabawo but ke this case indeed kurongo kwamalume hayi kwamalume because uwiswe liyasho bulithembile yeah bethi ke ngedanda nzima recovery nje yeah wena ukrend ithi ngo. Wena okay. lesizino uyathanda tasipha le. ndiyama Abuze abantu imibuzo ogqiba yena athi ba mahluleni plus. yo it's been rough soze eh kuraf it's been rough Tasipa. but noko kuyakhululeka And now it's easing up but it's been rough okay it's been rough bo imbava nayo bizindothuka ba ndaqala ukubona ungafuthi inyanga yonke Ngayo igqiba uJanuary mbava. Ndiye konke rongo. Bosumgqwaliso tata. Yebo legend. Ifika up on Monday. Ayindawo. Ifika Tuesday. Hayi koma Saturday no bizawukhetha zange mbava inga40 Saturday ngeweekend Friday Saturday ya mbava afika ndilele apha ngomgqibelo elihlobo bra unasuthi yo nasuthi ngomgqibelo nasuthi ya kwenzeke ntoni ndikwenzeke njani nasuthi for andikholelo yayi ilibele ndibenze funi yayifaka empokothweni yo okay so it's been rough Yeah, it's been man. Yeah, January February because if now uyakhumbula kulando besendiqonda ngoku awudonasebendleleni batibana kuthiwa izapha udibana iToxam izapha utheni yabo and enye into yabona bra into erongo xa when the business is not working elihlobo ubucinga ngalo is the promises that you had Yeah. based on the potential. Okay, I know. Usually, lo nyaka how ndathi things ndatsho go. nakupodcast usigebengo wathi usigebengo 2025 is a positive election. 2025 is important. Yonke into qona which is what is important izinto bingathi zigrand ziyahlangana ziyadibana even otherwise nangona ndisithi ndinethemba ndandinethemba kuba ndandiqonda uba sistruggle lesi close to February noko za grand Undertake ume okay ube ngupathuka January February so things are easing up ngoku March yeah so I think in the coming times no consider beninga afford no afford champagne imagine which means bekunzima la kuni cause kanithenge kwanani abunzima abe kunzima yo bendothukana le yo bravo yo man bambi phone uphinde uqom ngafonela abantu yo bekuraf nyani it's ithi hayi imoto ikhona andifuna uhamba ngayo na petrol yo siyaphi imoto njengalo ukuthi nowajika lapha ekhona yo start moto yo mana ngizawuthi chu uba mhlawumbe ndidibana nabantu abanemoto ndizawuhamba ndishiye phaa imoto bendithi hayi mna ndizawubuya ndiyithathe xa sibuya ngoba yeah but nenyanisini yeah bekunzima nyani nyanisini it's been 3 months le 3 months ka 2025 kale ngelinye ihlobo ngenye inothi unethemba qale ngethemba nikeze ithemba hayi kodwa kandilibone mna ndanibuza ba nithi kaloku mna ndithe the way izinto zihamba wrong ngakhona eventually sade sibe grand and once sibe grand saba grand isidala because okozihamba kakubi isidala into bendiyithetha leyo
kani selinto ngurongo omtsha oligceleyo pha Uzawuthi qi, zathi kanqala ukuthi noko ndikonjiwe macala onke kukho inqindeli sesangapha lithi mbank. So but yeah man, I think kuyo yonke into kubalekile just to wait the storm out. If you are going through whatever you are going through, just wait it out. So panika, so funukulwa, so funutin. Just wait it out. Sometimes kuba grand to wait it out because nezi blessings bezizawuza kuwe zifika ukule ndawo bekumele ba ukuyo than ukuhamba uyofuna ukuncediswa sezinye way. Into constant ebomini zingxaki. Noba unemali sawusoloko zikhona ingxaki. Noba unamali sawusoloko zikhona ingxaki. But eyona nto ebalulekileyo kuzo zonke ezo ngxaki kukukwazi ukunyemezela, kukukwazi naxa kufika ixesha lonikezela. Ubunxaniwe. Somnandi. It's gonna be a long one. What are we talking about this episode? Siku. Asikazi kuwa lo. Angazi. Uhayijeke into bendithethe. Yo, seqhawukile. No man, it's yeah. I think it's been tough, but it's also been good. If I can say, mhlawumbe, if we can just eliminate ubunzima in terms of business, yo imbava ifuna ukwenza sure yo mina ndithethe umvana phambili. So if we can just eliminate izinto nje that were not going well business wise, I think I could say, but no, this has been a good year from the beginning up until now. Even get spiritually for myself, which is one of the most important things. I think I'm in a good place, and everything else outside of business, no, quite at least, iyathembisa izinto ziyahlangana. But hey, yabo le one ingxaki nethi ibethe hey iyakushayika one uqoma yo xa uvuka ekseni awuna motivation ithi sathi khona ufumana ikholo kuthiwe awuyilibelanga laa nto uqoma yo awuyazi uba nane idea yoba ndizakukhomba phi kanti ndiqale ngaphi. So outside just nje of the business not doing well, I think I've been good, man. Been good. So I think sizange abekho mase season 1 Dusty. Not at all. Yeah. I think it was joining with season 2. Yeah. Episode 4. From episode 4 when I Dusty to episode 20. What has been your favorite episode? Like work from season 1, season 2. What has been your favorite episode? Yo. Sizinkatabule Popiana yola nzini Sparko. Yo kuyivela nzini. Tabule. Yeah, ila episode kaTabule. Yabo ubulelani Popiana. I think it's top 5 because uzazilibala ezinye. Number 1 wakho uTabule. Yeah. Number 2. Number 2 ile kaloku ithi do you have enemies? Nah. Yabo? Okay. Episode 7. Episode 7 ne? Season 2. Season 2. Number 3 ngosho number 3. Sakhumblezo. Lena kukhona Lwando kuyo. Yo, ku episode bani lo? Episode 4 lo. Masenzuthu. Okay. Yeah. Masenzuthu. Okay, enemies. Number 3 enemies. Yeah. Sure. Phelela top 3 one. Phela top 3. Okay. Toban. Yeah, lo say it lo way. Okay, come and join. No. Yasijane. Okay, so players edition wokugqibela the final episode le nota is I was watching that one. And nobody bugele kayi4 leya. And like there's it's vast. Like you can get if ungumntu that onomdla kwezinto zothando qha mhlawumbe intombazana as understand into zobazwayo yalunga pha. If ungumjiti mhlawumbe oye ehozi kuthethwa ngabe kamnandi pha uyangena pha
uphinde noba ungowapha ehlathini uyangena like there's a lot it's diverse wonke umuntu uyakwazi ufumana so I think and also it's the last one so memory yami fresh refreshwa kakhulu yiyo so yiyo episode 20 eka ZK yo kuyabuza baba ithini into Kwayi man. uZK so yeah episode 20 and then season 2 ibe ngo episode there's an episode Matikani andiyazi kaba ngo Leka number 2. yeah Leka number 2. no the other one the Oh, leyo yokuqala celebrate yourself. Yeah, celebrate yourself in episode bayo Episode number 4. episode 4 Episode 7. yeah Episode 7. episode 7 bengo episode le lena kukhona nantsika ulungelo okay yo yes benifuna sifake lena ke inantsika yes Yo. uzesetyi hayi zawunantsika Yo. yo hey Ayidibane literature mama. Ikhetha ngamandla. Yo. aka ndiyafunda mna bra Yo. okay so ibe yileyo and then ibe ngu besithini Kuthe kaloku episode 7 celebrate yourself no Annalisa Matikane. kuya lo celebrate yourself nditsho. so ngu 1 2 and then esithathu lekalungelo ngacingele uAnelisa ndimlibele du oh you wesiba you better yeah so ileyo and then there's another one ka Annalisa as well I think there's just something man about ubuyena even it's not about Character views. nguwe. Unapologetic. It's just ubuyena so 4 ngayo ndifakelele kalungelo so eyogqibela izawuba ngu la episode ka Lucky's Friday the 13th that was a good one I go back to those I can go back I can watch those even nanini na and then I think for the last one would be just a honorable mention hey pina If you can't remember it, then it's not an honorable mention. breakup spree Yes, no, yes. Yes. kuwe kuliyakhanya kuinga ibendiyo Oh, ile uthi wathe intoni khona yo ibise igama elifananyana man la episode ngiyakhumbula. ku-breakup spree Break up spree. Oh, bale break up spree. yiyo leyo so zezo angopermeate upermeate Oh, permeate. wongekho upermeate wena so zezo zinazo zami ezakho Number 1 ile kasiko nam. I Yeah, love the last how one. the way it's structured, the conversation, and also even though the conversation it be serious, but also it was lighthearted. Yeah, I think that's number 1. And then number 2, episode number 1. Let's try go while we are back. I loved that one, and I think the conversation I loved it as well. And then sisile Sisile thina abezulu. Yeah, I think I love that one. And then start I think na top 3 I can't say in the top 5. yeah. I think now no a man's love language. oh kandifake A man's Mur. love language. ku-mns love language lo kalwantu lo nguwawuzenulwantu Yeah. oh yeah I love those. Those are the top 3 for me. Classics. And so classics. if you are watching if ufike emva you can go to these episodes ndilibala kanjani katabule bo perfect honorable mention nayo. you honorable mention You obona ndilakha kuthiwa kuvale lebikho bovu come back. yeah awuzobona I think wayendifonele sitsho uba anytime simdinga angakhama through Yeah, no, that was a beautiful one. I enjoyed even Ubukele, even though I was not part of it. It was yeah a beautiful episode. Yeah, so those are my top 3 and my honorable mention.
So I think ufuneka sicheckshe ezo and then try to do more of those. Corporate, yeah. Yeah, maybe those are the ones that will work for us. So what are you looking for this season? Yeah, season 3. What should people be looking for? Okay. I think umnayila webesincokola kuba I think taking from the structure the last episode because it was the final episode of That's the season. final episode. Yeah, I think people should look forward to conversations like that, structure to the podcast, and serious conversations, but in a light-hearted manner. Because the way we tell to, everyone could get something from that episode. Episode yomntu one, but if we got money, Intungo yodwa, yeah. everyone could get something from the episode. Even umntu ofuna uhleka, uzawuhleka phaa kule episode. Ufuna something serious, ufuna ukhula, even to be intellectually stimulated. Uyakhula phaa. Bona noTayiso phaa ikhupha neengcebiso zoba romantic. And I said, hey, hayi siyabhala. Sakujonga uba ubhalile nyanyani. Wabhala. Wenza ntoni ngeValentines? Amaqoqolo. Wenza ntoni ngeValentines? Hey, fonini. Bazinanitheni yabhala nyhani nenza ntoni? Jonga kaloku tata. Mna ngeValentina koko bendikhangela wena. Yabo because ndanduxelela uba asizofumana nto. Wena kaloku wawuzowenza ntoni wena? Kwela kwicala. Mna ndenze lena ke but mna ndifumenangani. Hey, ndithengile iperfume. Ndithengile Thekaphi? Uthanda ubuza uba ithengwe phi? hayi kodwa hey iduru yeva. Kangibuza imali. Uthi hayi nokuyabiza. Ayayayayabiza. Uthi ngudesigner uthile. Ziyithuma into endizithengileyo but kwakuthiwe funeka ndithenge ilento ngeValentina ingaske ingabi into ezawuphelela ngoku wayicaba wayifuna iblender yabo qha ndathenga ezweni Iblender yenu okanye iblender yakhe? blender yethu njani iblender yakhe mos Awuzisebenzisana. ayisebenzisa na Ama-account kaloku as a gift le. yabo but ke Awuyayicomplicate ale uba nitshatile Yeah. nonkosikazi wakho umthengele imoto uzayisebenzisa mos nawe But ultimately. imoto yakhe. Wenze kaloku, umzekelo iblender yakhe Iblender yakhe. Iblender yasendlini. iblender yakhe Kaloku nguye iblender into yakhe ayifunayo fondini. Oh, okay. Ipriority kuye. Mhlawumbe ubungazuyithenga noyithenga. Oh sure. yeah Okay. so iblender ndiphele ningayithengi kodwa zikhona Hey. yena kano ndiphele ningayithengi iblender man yebo Ithathe ishopkepu. ndiphele ningayithengi lo blender le itoni uthi hey jonga masuke kumfundi size apha kuwe hey Yes. Kaloku ndibona ixesha silispendileyo sicacisa umnqumbo weblender. Kanti iblender khandithenge lo blender le So phela usithini uthenga ntoni? Iperfume. phele ndithenge lo perfume zimbini mani into bendizithengile ndisho khawuyilibele. khandilibele le nto yesibini uba ibiyintoni le bendiyiphethe yabo Wena Yohana ningekho ngalamini. Ningekho ngalamini. wawuphi Ndandise-arena. uhambe nontoni? Reach for a dream, yeah. For a dream. walala pha Ndandihamba nge-quad bikes nje. walala phayana zange Uyazibuza into right. Buza loo nto. wabuya Kwathini na? yo Ndabuya sekulelwe. goku Ngoku. Kaloku khona hayi nto basamnika nto kaloku nge-15 kodwa maybe nge-14 kodwa hayi ndinema ndilekse. Ingathi Hayi, kusasa time ndandibone enye ipost isithi uba
xa ufuna uzikhupha ezintweni ezithethisayo qala ifight noba nge-10 Cinge 11 Brato. Wena Ibirthday kaZilu. jazinto mna Ibirthday Jonga Valentine's. After 3 weeks your Valentine's. After 2 weeks in fact, ibirthday kaZilu. After 7 days of birthday anniversary. wenza wenza ntoni kaloku ngezo nsuku. zonke wena wasiyeka zadlula nje Oko bendiqayeka kaloku wenza intombi wami. Yaw ngenye imini koze kulunge. Okay. hayi uyafuneka umthengele izulu nomhlaba xa kulungile Yo kulunga kaloku masame. Funa siyephi? Akangena u3 hapa man mandifaka ufo. Funa siyephi? thatha vacation Wena khange uthenge nto? hayi ndazinto mna andikho kuloo department Okay. All right. Okay. Okay. Asisa ukubamba lonto. Lonto ithetha asizophikisa. But the way mina bra. Oh imake basibuze ngokufumene ndoni wena. Yeah, ndizapha. Oh so. Ndizapha. Le way lena iyandina yabo. iValentine ngathi yeyebras funeka izizwe zispenda. Yile noniphelela blender ningayithengi. Yabo because Kumelele episode. because ndithe xa ndicinga le nto uba hey koko man ndiyikhuphile inononi ndayikhupha inononi ngoku ndiyaphinda ndithi blender ndiyongeza Kuthwani kuwe xa uvuka in the morning? kuzawuthwani Mina nje ngushabsho. akho happy valentines hayibo iphi lo we kutsho wena uba happy hey andikhumbuli tu andikhumbuli tu lo Birthday yakho. hayi i-birthday yam shema iyabaluleka Oh, ikule birthday nyanga yakho, kule nyanga unga 28. alala i-29 29 uthi March. zinhloni mfondini Yeah? boy uyiphatha kanjani buze yam. Okay, zizinhloni, buze yam. Yibuze sonke hours. Mbuze yam yena. Akayena bikwethi inyanga. hey but wathi ndikuve ndiyakulungiselela Mamela imitake ngenye imini ngo-2020 pha. Oh, uthi nini kanene lo mnantsika webirthday yakho umtshu webirthday? Ndithi hayi namhlanje. Yo! Wasukuvala indawo yonke. Yo, ukwenzela uxole bazi. kuthiwa it's a thought that matters yena thobani imitake lenisiva uba i-birthday yayo le uma yonke into Uva ngale mini. wena ukulungiselele ngalo mini Namtshe bra. Mna ndithi jonga tasipho ufuna siyephi? Ndingenamali ndifuna siyephi bra. Hayi noma siyephi? Noma siya kwa spa. Ndondo ndayithanda ikeke kwa spa. Ndithi qinga ikeke. Ndithi jonga bra ufuna ntoni? Hey kuwe ke lo ndifaka kwi champagne. Sawusela ke nalonto. But ke ungayithenga. Ndithi champagne. Kuma ndimnike. So uzafuna usika ndithi hayi birthday yakho ba ufuna wena ithini oh so sakwehlise lapha man sayakumanga Ngapha le cake. bo yo uthi kubayo nayo le cake kwayibale ufana andivanga kuthiwe pha hayi nawe ibimnandi shame kuthiwa imnandi shame cake yakho ya so ayaziwe nokwaziyo imini uva kuthiwa ikhona ibinini birthday inini birthday yakho but yayiva egazini kwasubabuze noba sibikhona into etshoba ndithi hey kathi yazalwa iboy man hey last week it Steve yo yes next year bo siqoka wake watsho bra yo okay cabakho bra siqoka phambi kwe kwabahlali imbava kayona ngemini yayo 2 years ago saye enkonzweni kubirthday yayo saye enkonzweni kunyaka olandelayo cabakho khange uthi uyaxoka kwephi part kuleyo yakuhoya every birthday awahoya kandithi kahoyi ndithi yahoyi ndingakwenzela into zakho andithi yahoyi awuyazi nje okay kulonyaka ufuna ntoni kulonyaka because una 40 uba into expose abonini you wathi sasiba ngofana ufuna lona sip
Andizazi bantwana ntoni. Ngiyabona ke wezi nje. Suthetha ingathi senje uGrand ngaloo mina ndizalwa in few days Yeah. down the line. I'll come before right. So unganibuza ezonto ngifuna 10 ntoni. days wena. Unganibuza loo nto ukuthi ndifuna ntoni. Kama kukhona abantu babukeleka lokho apha bazawuthi hayi no. Ufuna inesi. Noyenza. La inesi ungasange uyifumane ngeValentines. Kanti nizame man noma ngantoni na people. Oh, so South family. Africans. Umfuna Bugatti. Inkomo le nomhlanti bayo. Hayi zo ndawo zami yaso. Oh, so wena Ento. ufuna ndo kulonyaka kepete. Bo. Ndifuna ntoni? Ngizalwa ngayiphi inyanga? August. 5 August. 6. Yeah, don't remind us in so one day ko birthday zabantu. But at least I'm not far off. And yes, no two birthday yam. Ndiyanyanja ufuna guessa. Ayikho June. And yes, Eva. Akho ngoJune. May. Nini? And yes. Inini kalo? Inini. Nge7 July. Yo, ndatsho ku podcast last year. Birthday yami nge7 July. Ndifuna iphela. Yo, umuntu maphela. Sawubona. Yo, ndivuke kuseni ngomna kuthiwa kai test. Unityelo noma yi7. Umuntu waphela. Ngithatha nge8. Yena ibirthday yakho binini. Hayi binge7. Oh, masami siyochinyama. Kuna iphela 8. Anzulibala so ndiphinde libale. Okay. Bethelele 7 kaJuly. Eklesi ngoJuly inyanga yomaka alu wonke umuntu ngoJuly. Ninzi umuntu opha ngoJuly. Oh, kanti unge11 uqhudu. Yo, yinona uphungulo 1. Ayarakele. Ayagulale. Betha ke odd numbers. Odd is odd. I don't know. Okay. By this one. Yeah. I'm confused. Mna? Andikabikho sure Briars. Yeah, mina yazi ngikho sure andifuni ngxoka. Andikabikho sure. I think sabona kwingxaki endizoba nazo towards me. Ngithi yandinga into ethile ngavalaza. You man. Mara no birthday hayi shemna hayi ngebirthday uyahoya shemna. Wena. Yaphekelwa. La. Tsi. Yo, it's Yangimosha ke mina. Ngamngenisa endlini. Waphakela ukutya. Wahlala ehloko. Abeka phezu kwentenje. Wena nguye lo. Yancoma mntu hayi uphekile baby. Yo. Ngiyabona. Hey ujonge xa uthi akukubo ukutya. Hey ndinalonto ba. Nore mnanda ba. Mabiyanyoma. You. Andifuna umjonga. Athiyo kuthiwa. Ungathi ukuhamba yangifuna. Yo. Toxic. Into le yenzeka esikuyo apha. But yeah man, I think Kodwa ibirthday shemla sisashem uzoyile. Yebo. siso wakho lona wakho. Yes. Yeah. Awuzoyile ibirthdays. Noba ndiphi noba nje se bye. Nge28 uyakhwela uyafika. Gaga. Senjo hawe hoyi birthday. Yona nto ayihoyileyo. Nje bengazihoyanga iValentina nentuni. Akasihoyanga Valentine. Kodwa ufuna blender. Uzoye kuye kaloku. Senje uhoye ureceiver. Yabo. But kwindaba zezo So sasomthekela ka birthday yakhe. Sasomthekela ka birthday yakhe. Kaloku iplay ndizayithenga ngexesha lam qa. Nothi ka birthday yakhe. Nothi ngebirthday yami. Kodwa ayizofika ibirthday yakhe ungayithenganga. Ayizofika. Ayizofika. Because igama le episode izaba ngublender. Ungayithengi. Kodwa saxoxa kunyaka wonke apha Blender. kodwa ayizanga. Wena birthday yakho wafumana ntoni? Uthi wafumana ntoni? Ndadekela cake.
Kwathiwani, kwanika speech. Happy birthday. Nika speech. It's unknown for this. Ngikhumbula ethe uThozamile. Yeah, Toast. What's on Thozama? You mean the world to us. Thobani, no. Ngicuma mfondini. Oh. Yo ngiyakhumsha hayi. But you are the best. Tsolezansi lo ngisivoduma ngiva. Ariku mina Drama. ngivithele khomthozamile. But ashe lo nyaka chata. Amen. Chata. Utsho kubani? Yo! Kubani, who's more likely to get married first? That's stupid. Njani? I don't know. That's him. 20 years. Khona shota ngayo just stupid. Izizwa zi7. Imoto zi7. Yo, I couldn't shut that eye, bro. Income zi7. Yo, bro. Saludlana ngelo hlobo. But then bona wena manje ngimba paw. Susekista. Iyakubalela. Izizwa kajere. Imoto. Iseven. Imali. Wena ingathi unqabisile pa. Inqando. Yabona izolo unxitywe neqhiya kaloku ubhizi. Alala. Okay. Bithemba lo nyaka upheli lo. Okay, span la. Espan kuqhiya. Uyiqiya lo ngozicawa pha. Hayi kasibe bithemba kulo nyaka. Jonga mina ndithi. Hey ndisuke ndabona sister serious la wenxibe neqhiya nenono. Sifihlele. Ngathi ngitshala ndibe nthatha. Uyaqalelwa. Hey, nduna yakuyathatha. Uthikutena wena. Akavuyi. Uthikutena wena. Ngena emotweni. Siniza kuye. Ubuza imini yomthatho. Oh okay sure ineni imini yomthatho. Okay sharp. Akusenza ispeech. Aphakama. Hayi soze ningathethi umntwana yami. Afika mapha kwathi yalova. Otho hey. Hayi ninothusile le hlaya namhlanje. Kangibalo mfana uyandi over. Okuyendeka uthuka ba sisamtshathweni wakhe kodwa yantshala. Usela kweminye imitshato kepha khona moment ukuthi abantu abafuna ucontribute towards it's mama ngicela usaba le asizitshe. Zayibala le mali. Ngibuye uqalela bakushota amanini kwela tyala lakho. Ningaqhubekeka nizonikela. Izapha kumke because uyayazi naye mbonga phikisi uyayazi. No. Kanti ngicinge ngelo hlobo. Soze ndicinge ngelo hlobo. Bondi. Iright kodwa mana unyaka ube unyaka kuthiwa mhlawumbe wena eqaleni konyaka kuchata wena esiphakathini sonyaka ndimi ngoDisemba ngoku. Vala ngesibhadlalalo just tip. Yeah, Kwazi kaloku ngu7 yonke into wena. perfection. 7 kaDisemba. Sign of perfection. 7. kaDisemba. 7 izizwe zi7. Izitula zemoto zi7. 7 seats abantwana. Zingu7. So ungayela yena. Vala ngebig banger. Siyafota pha. Hayi istrong le wena yaseKapa. Ubona no? Ngibona phakuni. I-right, nezena right. Le way yaseKapa yo Kunona alcohol. Okay, so right njalo we. Uqika njalo. Una 7 everything. Noma ya just be a chat. Kala ngazisa. Rola 1 for Prophet. the kala to 1 class just 1. Yo. So
Yeah, I think Yacandwa ke N2 phone. Bendikhe ndava nam kuthiwa uba kuyacanda xa ngathi ndibone into kusithiwa uba Yekile. Kawubona kanti. kuthiwa abantu bazi-expropriatele phaa. Khona into iyakiwe phone thithisa nobhuti uye wacekubaka ngendawo kulwa umhlaba. Uphi? Kulwa ngapha Lo bethethisa. lo Lo bekuthiwa indawo yakhe. Oh. Uthini umuntu vese afika azicandele phaa okanye? Hayi qala bekunjalo kodwa ngoku noko kwikomiti kuhanjwa nge-order ngoku. Hayi kasi akuthethwa ngamali phaka akuthethwa ngamali. Saqanda free kwango. Hayi ndihayi. Uzaya noma canda? Hayi. Oh. Nawe ndifuna uba ngu-7 phezulu. Man. Kuphela lo nyaka ndingu-7. Ngesulu senayo nomoto senayo le ngozilo eyokinto. Yo Ngosika Noma futhi. zabetha next year. Kodwa makabe khona unyaka zayo phakathi kwenu no2. Enze ndo. Achade. Oh uchata. Ingathi uzawuthetha siba, oh hayi nto zincane ezo. Into ezincane. Hayi. Sina zincane njani na guys? Ukuchata bra it's basic. Ucinga ba mhlawumbe usibongile yafuna uchata. Yeah, yafu. Oh Ngumama kawo afuni? Yo 20 years. animazi ba kuyafuna Loba na. se give up. But Asuka. Asakwathema. no that akukho thema. Unobangela ndiyibuze ngolo hlobo into ba man andikwazi uyibeka yabo kodwa sentsho andiyazi andiyabaza beka njani Ebeke situbatha. uduna dathindi banda bondo Andiyazi. Yo, uthi uthukile. no sentsho andithi wena bra andiyazi man ihlobo endibona ngalo xa ndimjonga ingathi akangxamanga naye ngoku Say acceptile. intoni Wena ungcamange. mna yabo into ebangela kakhulu ningangxami kakhulu ngabantu iyacaphukela into ube kwipressure yabo ngenxa ubunjongo ucinga ba hayi man wena ugrand wena bekumele awukho nto ucakileyo Una-7 yokini. na-7 yokinto yintoni ebangela uba ungatshati yabo ipressure andiyithandi so uba anditshati ngotshatiswa yabo Funa uve sowuthusa wonke umuntu. funa utshata ngexesha lam xa ndigrand Sesinikezele. Bayeza le invitation. Yo as long usaphefumula As long usaphefumula. Yathi isadibene nenyanga. yeah usegrand and ungatshata nanini na Imaf bayithethe qala uyayazi mosibanga kwesixhosa iHotman yakho. ungrotman nangoku tatop No like sensito. Sensito in a situation where kukho umcimbi. I know Wena uma ngapha kubuhlandi. Uyakwazi ukuthi khamphethela amanzi. Hayi ayibacanda. no Ngazenza wena so. loo nto ne Dibane naye tasiba sethi ba Bra nami ngapha ya. Andikuva man kan phonele. ya into ezinjalo yabo zenzeka yabo qha ixhomekeke kuba uyicela njani ngayokukhelela amanzi nawe ndingayokukhelela amanzi xa ufuna amanzi Noba ndichatanga. noba utshatayo noba utheni qha ixhomekeka the way ozawuapproacha ngayo uba mandiyokhala amanzi Okay ifana la we ba. bethanga mpama bethanga Apho ndibone khona bethe mpaka. Wena umqasele. yebo Yeah. waphuma kobuhlandi yadibana nawo bethanga mpama because I'm fearless You're in charge. yeah Not confused. yeah Hey. What else? I think masivale ngo. Kodwa ke bendibawela ubantu so that they see sizawuchopha masesenze structure but Yeah. wena uyakho segment irerai
each and every episode kwi-rai Riddle. yeah Alala. plus not i-admin uwe usayifunctiona ngoba uzothi na wena So ke babukele makhaya uba une dilemma ukuyo thumela lo Nayful sawudilishana nayo thumela uTastip sicubungule thumelela uneyifuni send it to ndixake kagqithi its email address ye podcast Nayful Pictures bengu-Z lana ka pictures ka S ku z@gmail.com nazo ke thumele pha idilemma yakho uzawuyiva impendulo wena uba ukhona naba ku Facebook khangela nje Nayful Pictures uthi dwadla Nayful podcast kalo Oh, Nayful Podcast, yeah, on Facebook. Do you have access to the Nayful Podcast page? Nayful Podcast page on Facebook. Oh, okay, yeah. Thumela pha. hayi mabavele baye ku-Facebook bayothumela pha Yeah. that's the easiest mna ndenza ikopi yothi ngapha Yeah. Uthi, hayi ke yawubinantsika wena caught your eye for the week awusetyenzwa mos Hey, Sisibhalo. homework. yeah, he's very clear ngeveki whatever that caught your eye maybe social media okanye in your life okanye enkonzweni kuyo loyo weza apha yabo number 2 verse of the week number 3 samcinga for wena 3 ku mna so business topic or guess the actor okanye guess the artist wena so uzawuthi bana masenze umzekelo ndiyabuza ke ngokuguess the actor waye actor ku Generations brother yakhe nguPaul Mashap. Mashap. Kenneth Kenneth Mashap. yabo iwenje ya but sendiyenze lula mina ngolo hlobo Yeah. mhlawumbe ungayenza ngosenzo wena mhlawumbe xa uqalile ungayenza nje khawenze ngosenzo Umuntu wakhe wengu Jesse. ethi babonwa Hey, niyenzani. so yeah into njalo and then for the most part I think kufuneka sibe nayo ne-review yento that we're gonna watch together but we'll figure it out uba izabe intoni and then simane sisiya continuously ke how did you find the episode and just and then get the topic you're Yeah. responsible for a topic siyazi uba sithi ngeli hlobo neli hlobo Yeah. so yeah And I Closing. think even to all the viewers at home, Hlambi, what feature now do you want to Hlambi from the previous episodes come Yeah. hey grand man la wengaseni buyisa kanye naniyenze ku episode 1 engaseni niyenze continuously, you can just let us know in the comment section below. yes and notabula uzaba khona Siyaphinda siyambuyisa for another episode. yeah IPO season 3 and then yeah another episode katabule izaba khona nabanye man bakhona abantu kudala bestart yabo qha ke kuba busy Yeah. kuba busy season 7 usilungiselela ngowakho wonke Season 7. Jan, season 7. go season 4 no season 5 season 6 kuba kaloku yena Oh, number 7. Oh, okay. kuba i-host ka season 7 yo And Ngoba people, yona let's go to sewuthathile. 5,000 subscribers. uzawusetyenzwa Sileqa 5 ngo. sipushele to 5,000. 5k ngoku Sobani ngo? so 3.1 ngoku Oh, so 2002, 2.9. 1.9. 1.9. hey wine yeah 1.9 1.9. kodwa just 1900 people sizothi 5000 senze show kababonisa utho bani but yeah I think in closing what do you want to say in closing afethu ithi ungancami ndiyabava besithi ndinento yes ndibhizi eyo but as long usaphefumula inyama isadibene negazi awukwazi uyivala incwadi baleka until kuzolunga Yeah. yeah uthi ubalo Bukatushru uthi indoda ingawa kayi7
Yo. Phela iphakame Ngimthanda ka-7. njalo Phinde iphakame ka-7. Kube good man down. Yeah, uyibambile. Yeah. Sure. Closing. Oh, Kalumna, this has been the name for Yo, njalo. Okay, so I think for the most part in the last season, I was saying, Bana, if you show up every day, you never miss a lucky day. Says a slogan, Gesaglonyaka Neso. Keep showing up, noba mood yakho ayikho grand, keep showing up, noba utyhafile, noba uziva, just keep showing up because a lucky day yakho mayikufumana kule ndawo soloko icinga uba iza kufumana khona. So if you show up every day, you never miss a lucky day. Yeah. To all the viewers at home, go serve your king. Nando yothetha. Yeah. So, oh yeah, we have a sports edition. So if ungumuntu that is Love into sports. a Betway Premiership, boxing, we will segmentize it later on. Now, ilinde episode 10, sizokwazi ukuhlala siform a structure, be podcast is serious. So yeah, if you love sport, just Google. Okanye ngena kule channel ungebhala sports edition. Tomisane Koyana is a sports journalist. UBK sports analyst yasemdantsane FM. So yeah, basically okwangoku. Then when I was a sports enthusiast. Oh yes, this sports enthusiast. Unibone ngomgqibelo wandothuka ngokukorwayo pha ebaleni. Besebaleni? Besebaleni ngomgqibelo thina. Apha sesakanye. Kupa. Wenza ntoni umsebenzi wakho? Mna? Sports enthusiast. Man, busy sports enthusiast. Maybe. Football enthusiast, in fact, because I can't umvethetha ngasinye sport. Busy nomculo abebusiness nansika ne football. Benzathi to all the viewers, if you listen to True FM, please do tune in. First 2 weeks of every month, I'm on there on Wednesday after 8 o'clock. Class show iti Abide in Him. I don't know for how long, but if you're watching this, please do tune in. Okay, you're surprised, eh? Kanya yes? Uyayazi kaloku uyayazi nina okay hayi ne uzobukhona kule show ngathi uneshowa nayo. I don't know if means allow. Anyway, if you owe Naful, pay. If you owe me, pay. See, we need the money. If you owe us Tipo, pay. But he doesn't need the money. Ayoyinyani man. Ungandipay. Ungandikwakhwa lona. Pay. Hayi ixesha liyaphela ngo. Yeah, so this has been the Layful Podcast Season 3 Episode 1. See you on Episode 2 next week. We are out. Mojo. This podcast has been proudly brought to you by Leptronic Solutions, recorded at the Block Studios. And if you want to use our facilities, get in touch with us on all our social media platforms, Leptronic Solutions. Email us at admin@leptronicsol.com.